السلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا يا كريم. اللهم أكرمنا بنور الفهم، وأخرجنا من ظلمات الوهم، وافتح علينا فتوح العارفين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. أما بعد. Sadhâjâna para seppo, para ghuru, para kèyaè, para asatidz, para tokoh masyarakat, tor sadhâjâna hadirin hadirat sè sanget abdhina amolja'aghi. Langkong-langkong pengasuh pondok pesantren otabâ lembaga Ar-Risalah, sareng sadhâjâ keluarga besarèpon sè sanget abdhina amolja'aghi, panitia peringatan Isra Mi'raj yang terdiri, dhâbuna Kè Ipung, dari beberapa majelis, baik majelis muslimin, jhughân majelis muslimat. Sè sadhâjâna sanget dhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ al-faqir, ad-dhaif, è malem samangkèn bisa silaturahmi, bisa acabis dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ, langkong-langkong dâ' ka lembaga otabâ pondok pesantren Ar-Risalah. Dalam rangka sami-sami ngèmoddhin, mengkaji, mempelajari, menghayati peristiwa Isra Mi'rajèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala di beberapa surat, di beberapa ayat è dâlem Al-Qur'an mengabadikan kisah otabâ peristiwa tersebut. Sehingga ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah menyimpulkan, di antara yang wajib diyakini adanya adalah Isra Mi'rajèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto bânnè sekedar kisah, bânnè sekedar cerita, tapè ka'dinto sesuatu yang wajib diyakini maso' dâ' ka akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lepas dari perbedaan pendapat, ponapa Isra Mi'rajèpon Baginda Nabi ka'dinto kalabân errohna saos otabâ erroh sareng jasad. Mayoritas ulama adhâbu bahwa Isra Mi'rajèpon Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bânnè namong errohna saos, bânnè mèmpè, bânnè hayalan, bânnè alam setengah sadar, tapè biruhihi wa jasadihi sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto kalabân errohna bân jasadèpon Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artèna, yaqadhatan la manama. Jâgâ abhungo Kanjeng Nabi ka'dinto bânnè asarèn. Ka'dinto mayoritas madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sanajjân bâdâ pendapat sè adhâbu "Biruhihi faqat." Tapè ka'dinto qaul bânnè jumhur. Walhasil, Isra' Mi'raj ka'dinto nyata bâdâna. Sehingga salastarèna peristiwa Isra' Mi'raj, di pagi harinya, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam kembali sampai di Mekkah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri bainal musaddiqi wal mukadzib, antara orang yang membenarkan dan orang yang mendustakan, karena Isra' Mi'raj ka'dinto tidak bisa diukur dengan akal. Tidak bisa diukur dengan akal. Èkoca' mukjizat, mukjizat. Èkoca' khususiyah, keistimewaan dan spesial untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, èngghi jhughân bisa. Karena perjalanan Isra' saos, belum Mi'rajnya, yang biasa ditempuh PP pulang pergi, ka'dinto 40 hari dari Mekkah ka Baitul Maqdis. Orèng nompa' onta dari Mekkah ka Baitul Maqdis, PP, biyasana orèng adhâghâng, ka'dinto yang lumrah memakan waktu 40 hari. Ini hanya beberapa saat saja. Hanya beberapa saat saja, ta' dâpa' samalem, tapè juz'un minal lail, bagian yang sedikit dari malam. Belum Mi'rajèpon. Ongghâna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Aqsa ka langngè' kapèng sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', sampè' dâ' ka Sidratul Muntaha, sampè' dâpa' ka Rafraf, nama dan istilahnya, sampai kepada suatu tempat yang tidak diizinkan berada di tempat itu kecuali junjungan kita Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' Malaikat Jibril sakalè, afdhalul malaika qatibatan, palèng afdhalla malaikat, tidak diperkenankan sampai ke tempat tersebut. Hanya junjungan kita Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èèdinin. Maka ketika kembali ke Makkah Al-Mukarramah di pagi hari, sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar ke Masjidil Haram kaangghuy madâpa' peristiwa yang dialami beliau tadi malam, beliau ka'dinto apangghi sareng beberapa keluarga besar, khususèpon sapopo-sapopona. Di antarana bâdâ binè'an asmana Ummu Hani radhiyallahu anha. Tarètanna Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Ketika Ummu Hani ka'dinto mendengar kisah Isra Mi'raj yang disampaikan oleh Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Hani adhâbu, "Panjhennengngan jhâ' padâpa' kabhâr ka'dinto ka halayak, ka orèng umum. Ta' manabi panjhennengngan ka masjid otabâ ka lapangan kaangghuy madâpa' berita ka'dinto. Biar kami saja orang-orang khusus yang mendengarkannya untuk membenarkan dan mengimaninya. Tapè manabi panjhennengngan kalowar ka Masjidil Haram, kalowar ka lapangan, acarèta ka'dinto, tidak akan ada orang yang membenarkan, tapi malah akan kufur mereka kepadamu." Ka'dinto usul daripada Ummu Hani, sepupu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dikatakan dalam sebuah riwayat bahwa berangkatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ka'dinto bâdâ sè adhâbu dâri dâlemma Ummu Hani, bâdâ sè adhâbu dâri Masjidil Haram, sesuai è dâlem dhâbuna Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an. Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Hadhihi hiyar risalah." Bil ma'na, nèka risalah. Moga-moga lembaga risalah tambah jaya, tambah barokah, tambah manfaat. Ka'dinto risalah. Risalah harus disampaikan, apapun risikonya. Ka'dinto ustad, kiyaè, lora, nyai, ustadzah, sebagai kepanjangan misi dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, harus menyampaikan yang hak. Yang benar katakan benar, yang salah katakan salah. Yang mendatangkan pahala, sampaikan seperti itu. Yang menyebabkan dosa, sampaikan seperti itu. Jangan dirubah, jangan dibolak-balik. Karena ustad, ustadzah, kiai, mak nyai, atau apapun namanya, dakwahnya adalah kepanjangan daripada misi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto risalah kodhu padâpa', apapun risikonya. Dhâddhi, dakwah ka'dinto bânnè nyarè bur-lebburna masyarakat, tapè madâpa' napa sè èpakon padâpa' sareng Ghustè Allah. Madâpa' napa yang pernah disampaikan bân èpadâpa' sareng Ghustè Kanjeng, bânnè nyarè bur-lebburna masyarakat. Manabi dakwah yang ingin mengekor kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghi kadhi ka'dinto pon, apapun risikonya, harus disampaikan. Adapun cara, manhaj, metode, ya atoren sesuai masyarakat masing-masing. Dakwah ka'dinto ampon èbulâng sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah." Ajak mereka itu dengan hikmah dan mau'izati hasanah. Kalau diperlukan lembut dengan masyarakat, ya atoren dengan lembut. Sedikit tegas, sampaikan dengan sedikit tegas. Perlu ketegasan, tegaskan. Karena kita sebagai ustad, ustadzah, mak nyai, kiai, lora, atau apapun namanya, sami-sami mengemban tugas risalah kepanjangan daripada misi dakwah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa risiko yang dihadapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kalowar tettep Kanjeng Nabi ka lapangan. Èambâ' bân rèng-orèng Mekkah. "Bâdâ ponapa? Bâdâ ponapa? Bâdâ ponapa?" Karena pagi itu wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam nèka tidak seperti biasanya. Nyonar salèrana. Atamba tèra' salèrana, sallallahu alaihi wasallam. Aponapa? È dâlem bab acabisa orèng sowarghâ ghu'-lagghu' neng sowarghâ, dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èterrangngaghi è dâlem hadis, pasèra-pasèra orèng sè èparèngè kasempatan è sowarghâ acabis ka Ghustè Allah, maka lastarèna acabis ka Ghustè Allah, palèman ka compo'na bi'-dhibi' sè bâng, "Wa wujuhum munawwarah," wajahnya bercahaya. Moghâ-moghâ maso'a sowarghâ kabbhi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu itu, pagi itu, wajahnya lain. Lastarè acabis ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keistimewaan yang tidak pernah diberikan oleh Allah kepada selain beliau. Fi hadhid dunya, èngghi ka'dinto acabis ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ditanya, "Bâdâ ponapa? Bâdâ ponapa? Bâdâ ponapa?" Èpadâpa' bân Kanjeng Nabi, jhâ' ghun madâpa'. Ca'èpon Al-Qur'an, "Wa ma 'alaina illal balaghul mubin." Ghun madâpa'. Ètarèma èngghi, ta' ètarèma èngghi. Sè narèma ghânèka ontongnga bân Ghustè Allah, èkaridhâ'ân Ghustè Allah, sè ta' narèma ingkar, urusanna ghânèka bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma 'alaika illal balagh." Bâ'na wajibhâ Muhammad ghun madâpa'. Saka'dinto jhughân ustad, kiai, ma' nyai, ustadzah, atau apapun namanya, kawâjibhânna ghun ètarèma, urusanna sè narèma bân Ghustè Allah, mendapat kebahagiaan. Ta' narèma ka dakwah, urusanna bi'-dhibi' sè bâng bân Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Èpadâpa' sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Bâdâ napa? Bâdâ napa? Èkacarèta bân Ghustè Kanjeng Nabi, "Dân kaulâ tadi malam mengalami Isra Mi'raj." Apa jârèya Isra, can rèng Mekkah? Perjalanan dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Terros, Mi'raj dari Masjidil Aqsa ka attas langngè'. Bâdâ sè athek-kèthek, bâdâ sè aghellâ', bâdâ sè Ponapa nyamana sampè' nyè'-ngènyè' è ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi sallam? Mon rèla ta' maso' akal, ta' maso' akal. Ta' maso' akal. Orèng sè lakar mengukur semuanya hanya dengan akal, bukan dengan keimanan. Sayyidina Abu Bakar ada waktu itu ditanya, "Yabna Abi Quhafah," can rèng Mekkah, "Hè, pottrana Abi Quhafah," Abu Bakar ka'dinto. "Kadhi napa panjhennengngan parcajâ ka carètana Muhammad ghânèka?" Jawabbhâ Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, "Ma' polè ghun nga' ghânèka carètana. Ab'ad min dzalik usaddiquhu." Jhâ' sakènga beliau acarèta yang lebih ajib, yang lebih aneh, yang lebih tidak masuk akal daripada yang diceritakan beliau, ghulâ mengimani, parcajâ. Maka mulai sejak itu Abu Bakar ka'dinto èberri' gelar orang yang sangat membenarkan dengan apa yang dibawa dan disampaikan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' ècoba, bâdâ orèng biyasa bolak-balik, cè' sakèng mangkèn traveling. Bolak-balik ka Baitul Maqdis. Kèng dhimèn, panjhennengngan madhâbu ka Baitul Maqdis. Setelah menceritakan semuanya Baginda Nabi, "Èngghi. Panjhennengngan sabellunna kan ta' pernah ka Baitul Maqdis, èngghi? Bagaimana bentuk Masjid Al-Aqsa? Terangkan kepada kami, sif lana Masjid Al-Aqsa." Sifatkan kepada kami, terangkan kepada kami bagaimana bentuknya, berapa pintunya, jendelanya bagaimana, labângnga bâdâ è ka'emma'an, terrangaghi. Èterrangaghi bân Kanjeng Nabi. Labângnga saka'dinto, candhilana saka'dinto, hiasanna saka'dinto, mihrabba, ada berapa mihrab. Èterrangaghi sadhâjâ, sampai pada saatnya Kanjeng Nabi bâdâ sè ragu. Arowa dâ' remma, bâdâ ragu. Malaikat Jibril rabu. Ta' osa ragu. Masjidil Aqsa èangka' bân Malaikat Jibril. Bân mo'-ramo'na. Masjidil Aqsa èangka' bân èangka', èpoter bân Malaikat Jibril. Oladhin Kanjeng Nabi, oladhin. Nèka bânnè amanca, Pak, bânnè. Oladhin. Sif lahum. Ceritakan kepada mereka, inilah Masjidil Aqsa dari luar. Jhâ' sakèng mangkèn kadhi manèt pas di depan beliau. Pintunya sekian, jendelanya sekian, tadâ' sè meleset sama sekali. Apakah setelah itu orang-orang Mekah lantas mengimani, membenarkan? Tidak semuanya. Bahkan ada yang mengklaim sampai adhâbu, "Hadza huwas sahir." Arèya tokang sèhèr, ya. Jhâ' orèng ta' pernah dâpa' ka Masjid Aqsa, èsoro acarèta Masjid Aqsa, tadâ' salana sama sekali. Ghânèka manabi orèng pa'-napa'a ghun ngangghuy akal, ta' ngangghuy, kita ommat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, bhunten. Akal nèka gunakan sesuai keimanan. Akal nèka alat sopajâ memperkuat keimanan. Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, è awal-awal surat Al-Baqarah, "Alladzina yu'minuna bil ghaib." Orèng-orèng sè takwa ka'dinto orèng-orèng sè mengimani parkara-parkara yang ghaib yang memang diperintahkan, diwajibkan diimani sareng ajunan Allah. Maka Kanjeng Nabi ka'dinto bânnè pas èdukung oleh orang-orang Mekkah sadhâjâ, bhunten. Malah sejak itu banyak yang seharusnya semakin istiqomah di dalam agama Islam mundur. Puh, la, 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 ta' ngabbhi jâ'. Arè carèta luar biasa. Isra'nya saos, nèka pon ta' maso' akal. Perjalanan 40 hari PP, masa hanya dijalani hanya 1-2 jam. Pas ghi' ngako entar ka attas langngè'. Acabis ka Ghustè Allah, rè ta' maso' akal, la, la, la. Ko' ta' maso' Islam, jâ'. Sè maso' Islam bâdâ sè mortad. Dhâddhi, adanya Isra Mi'raj ka'dinto nikmat azimah, nikmat yang besar bagi orang yang beriman, tapi juga menjadi bâlâi ka orèng-orèng sè ingkar dâ' kabâdâ'ânna Isra Mi'raj. Baina al-minnah wal fitnah. Antara karunia dan fitnah. Bâdâna Isra Mi'raj èpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi acarèta Isra Mi'raj, ka'dinto lanjhâng. Tapè duwâ' sè matorraghin sareng dhân kaulâ dâ' ka para panjhennengngan è kasempatan samangkèn. Nomer sèttong, kenapa ada Isra Mi'raj? Nomer dua, inti, beberapa inti yang bisa kita ambil pelajaran dari Isra Mi'raj apa saja? Èstona cè' bânnya'an. Manabi èsebbhuttaghi sadhâjâ, ma' polè samalem, sabulân ta' lastarè bhunten. Maka olama adhâbu, Isra Mi'raj ka'dinto merupakan minhah. Minhah ka'dinto karunia dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhughân karunia dâ' ka ommattèpon sè beriman. Jhughân karunia dâ' ka malaèkat-malaèkat sè bâdâ è attas langngè' kapèng sèttong sampè' kapèng pètto', bân sadhâjâna malaèkat sè bâdâ è attas. Kok bisa karunia kepada Nabi, kepada umatnya, dan kepada malaikat di atas? Èngghi lakar. Sebelum menceritakan tiga hal ka'dinto, apa yang menjadi sebab Isra Mi'raj? Ketika dikatakan Isra Mi'raj ka'dinto sebagai karunia besar bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma' bisa Kanjeng Nabi nèka èparèngè kadhi ka'dinto sesuatu yang tidak pernah èparèngaghi dâ' ka para nabi bân mursalin sebelum beliau. Karena beliau lulus ujian selama 10 tahun berdakwah di kota Mekkah, sabbhâr Kanjeng Nabi. Mulai èutus menjadi nabi tidak mulus. Tidak mulus-mulus. Bhunten. Malah lebih banyak yang menentang. Sampai puncaknya di tahun 10 Hijriah, paman beliau yang menjadi backing utama dakwah beliau, èngghi ka'dinto Sayyid Abu Thalib, abana Sayyidina Ali radhiyallahu an, sèdhâ. Beberapa minggu kemudian, istri beliau yang selalu menjadi penghibur beliau sèdhâ jhughân. Dua manusia yang paling berarti dalam perjuangan Baginda Nabi sallam sèdhâ. Sedih Baginda Nabi, sehingga tahun itu dinamakan Amul Huzni, tahun kesedihan. Adakwa è Mekkah ampon tako' pon. Tako' mendatangkan bencana. Karena tamèng atau backing dakwah beliau sèdhâ. Yang biasa menghibur beliau, Siti Khadijah, sèdhâ. Maka Kanjeng Nabi berinisiatif untuk menyampaikan dakwah ke kota Taif. Sambil mencari relasi untuk mendukung perjuangan Islam, berangkat ke Taif. Mèyos ka Taif beliau, bânnè nompa' mobil, Pak. Alomampa Kanjeng Nabi ka'dissa', sekitar 150 kilometer. Manabi lèbât ghunong, ghunong ka Taif nèka sobung mon Madhurâ. Terjal. Sampè' dâ' ka'dissa' Kanjeng Nabi menawarkan Islam. Ternyata bukan disambut dengan baik, tapi ditolak secara mentah-mentah. Bahkan ketika Kanjeng Nabi mèjhil alias keluar dari rumah pembesar-pembesar kota Taif, èambâ'in bâto, Pa', Kanjeng Nabi ka'dinto. Èancan, rumiya bil ahjar, wa rujima sallallahu alaihi wasallam, dirajam dan dilempar dengan batu, sampai padâna beliau ka'dinto loka, sallallahu alaihi wasallam. Tak menyerah beliau, beliau tinggal di Taif beberapa hari, berpikir beliau, mungkin orang-orang Taif nèka merubah keputusannya untuk menerima Islam. Tapè pagghun. Ada beberapa kejadian sè ta' bisa èongkappaghi kabbhi samangkèn ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam bâdâ è Taif. Akhir beliau kembali Mekah. Dalam perjalanan kembali ke kota Mekah, di pinggiran kota Taif, beliau didatangi malaikat Jibril alaihissalam. Raja'a mahmuman maghmuma. Beliau sallallahu alaihi wasallam kembali dalam keadaan sedih. Èrabui malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, abdhina dâteng samangkèn ta' kadhibi'. Abdhina asareng malaèkat ghunong. Sè ajâgâ ghunong lao' dâjâ tèmor bârâ' asareng abdhina samangkèn. Tinggal panjhennengngan parènta. Nèka pon èidinin bân Ghustè Allah, apapun yang diminta dan diperintahkan Muhammad, turuti." Pola ètèkeppa Taif nèka. Jhâ' sakèng bhâsa mangkèn pola ègepprè', ègepprè'. Taif nèka. Ngèrèng, dhâbuwâghi. Malaèkat ka'dinto bersama saya, Rasulullah. Jhâ' sakènga panjhennengngan ngara. Empon gepprè' wae. Kocek wae. Jhâ' pon malaèkat. Dem. Matè kabbhi. Tapi apa jawaban baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ampon. Tinggal. Sè mangkèn nèka ta' narèma mè' pola ghu'-lagghu' katoronna narèma dâ' ka aghâma. Misi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto sè bânnya' èangghuy bân para kèyaè ketika berdakwah nyo'ona sapora. Manabi ka'dinto kan naghârâ damai pon. Ketika sèttong kèyaè adakwah, ngajhâk ka pong-kampong pangajiân, nyo'ona sapora kadhâng bâdâ sè cengkal, kèyaèna peddhâdhâ karna bâdâ Kanjeng Nabi è dâdâna. Pas ngoca' atèna, "Dinah, eppa'na pagghun nga' rèya mè' pola ana'na kennèng beccè' ghu'-lagghu'." Allahumma shalli ala Muhammad. "Dinah, dinah, eppa'na cengkal nga' rèya la èsoro noro' pangajiân ta' endâ'. Èsoro abhâjâng, iyâ malolo ghun masè pagghun kalabhu teng la rip-morip ro pagghun bettessa." Atayammum malolo. Atayammum ka tegghâl. Dhâddhi, dinah eppa'na mè' ta' endâ' aobâ mè' pola ana'na ghu'-lagghu'. Nèka misi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berasaskan niyah qawiyah sareng akhlak yang luhur. Niat karena Allah, sabbhâr, akhlakka bhâghus. Ini yang menjadi bekal utama perjuangan akadhiyâ Muassis Annuqayah, akadhi Muassis Al-Amin, atau Muassis Ar-Risalah, ataupun siapapun para kiai yang memang betul-betul mengekor dakwahnya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yâ dinah la, ta' arapa. Mè' pola ana'na ghu'-lagghu'. Ana'na mondhuk dinna', ana'na sakola dinna', ana'na ngajhi dinna', èajhârâna bân ko'. Kadhâng pottrana ngajhi ka kèyaè langghâr è masjid, asakola neng madrasah, kadhâng mondhuk. Kadhâng bâdâ demo ghi' dâri wali santrè. Kadhâng kèyaè ta' nemmo bhendher, èkritik mon parlo dâ'-adâ'na, empon kèyaè mon nga' ghânèka ta' level mangkèn pon. Nga' ghânèka mon ta' osom mangkèn. Sè osom nèka sè bâdâ nga' nèkan karo, ghi. Èkritik, kèyaè mateppa', kadhâng wali santrè marosak can empèyan ghânèka, ghulâ ta' nerrossaghi. Kèyaè kadhâng dibuat tidak berkutik bân wali santrè. Mon ta' sanèka masè ta' pajuwâ madrasana. Pondhughâ mon ta' sè aget-joget masè ta' pajuwâ. Permintaanna masyarakat. Kiai mengelus dada, "Ya Allah, ampuni masyarakat kami, ya Allah. Ta' neng pellang ghâ tatangghâ, ya Allah." Sè aget-jogedhâ. Nangès kèyaè teng malem. Ajoged, ya Allah, saarè ta' ambu sakalè. Dhuhurra kadhâng ngaloppaèn, asarra kadhâng ngaloppaèn, maghrib isya'an kadhâng èlibas. Ya Allah, ampuni semuanya. Nèka kepanjangan niat suci dan misi sucinya Baginda Nabi Sallam yang ada di hati para kiai. Moghâ-moghâ para kiai sadhâjâna, ghuru-ghuru dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èbâlissa kalabân bâlissan sè rajâ bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nyè-nganyè mandhâr dhuli ambu, mandhâr èsapora bân Ghustè Allah Subhanahu. Amin, Allahumma. Para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhunten bânnè col-colan nèka bânnè. Kèng tanang ghulâ, talèrsèt ka bâbâ. Para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyo'ona sapora, dhân ghulâ ta' patè onèng aghâjâ' manabi majelis kadhi ka'dinto. Karna dhâbuna ru-ghuru, sènga' majelis maulid, majelis Isra Mi'raj, èssè'èn kalabân betul-betul pangajiân. Manabi bâdâ ghâjâ'ân sakalemat du kalemat, moghâ-moghâ dhân kaulâ èsapora bân Ghustè Allah. Jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, abâli Kanjeng Nabi ka Mekkah. Adhâbu Kanjeng Nabi ka Malaèkat Jibril, "Ampon, Malaèkat Jibril, jhâ' tèkep ghunong ghânèka. Mon bapa'an mangkèn, rèng-orèng sè mangkèn ta' endâ' ka Islam, mè' pola katoronna ghu'-lagghu'." Nèka harapannya ke depan. Abâli Kanjeng Nabi, ta' jhâu dâri kottha Thaif bâdâ nyamana wadi otabâ lembah, Wadin Nakhl, yang banyak pohon kormanya. Manossa ta' endâ', orèng Thaif ta' endâ' ka Kanjeng Nabi, neng è Wadin Nakhl, Kanjeng Nabi èambâ' bân jin. Napa jin, Pa'? Ngambâ' Kanjeng Nabi, pola ko'-nako'a Kanjeng Nabi. Ma' polè Kanjeng Nabi, orèng wali nèka ta' tako' ka jin. Empèyan tako' ka din-dâdin. Adâ' din-dâdin, karo bânnè ron rèng matè, Pa'. Bu'. Embu'-embu' rè cè' tako'en ka din-dâdin, bânnè karo jin. Sè è kam-makam, è bu'-ebbu', è kan-perrèng-kan-perrèng kadhâng, ta' lènga' jin ko'. Karo bânnè ron sè matè. Wuh. Man-buran rowa dhâddhi din-dâdin. Bânnè, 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 bânnè. Bânnè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tadâ' din-dâdin jiyâ tadâ'." Artèna bânnè errohna orèng, dhâddhi pasèra kassa' sè nyama din-dâdin? Ejjin kassa', ejjin stres. Ejjin stres. Ejjin nèka bâdâ sè stres. Padâ bân manossa bâdâ sè, mon manossa stres, èngghi nga' ghânèka pon dhâddhi Abâ bhunten, jhâ' can Al-Qur'an. Torèna jhâ' sanèka. Moghâ-moghâ dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ta' tamaso' sè dhâddhi din-dâdin. Amin, Allahumma. Ghi saka'dinto jhughân. Ejjin mon pon stres, dhâddhi tokang ko'-nako', neng è bu'-ebbu', neng è kam-makam. Pas sareng panjhennengngan, "Dhu, tatemmo bân din-dâdinna kèyano rowa ko' ghi' buru." Ngèk. Pocong, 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 ejjin kassa'. Dhâbuna sebagian ulama, apa penyebab mereka stres? Di antarana ejjin sè stres nèka, ejjin ghânèka saktè sabellunna. Èghuna'aghi bân orèng-orèng sè pènter èlmo sèhèr. Pènter èlmo tennong kaangghuy mencuri kabar langit, èsonson dâri dupa, seng, ongghâ ka langngè'. Ingin mendengarkan kabar langit untuk disampaikan kepada majikannya yang telah memberi tulang dan dupa. Tapè dâpa' ka langngè', karna ampon ommaddhâ Kanjeng Nabi nèka èjhâmin bân Ghustè Allah, kabar langit tidak akan bisa didengar lagi oleh jin-jin, èkotep bân malaèkat. Beng! Mon teppa' matè, mon ta' teppa' tadâ' salameddhâ. Dhâddhi jin, sebagian ulama adhâbu sè ghânèka. Jin sè entara ka langngè' ingin mencuri kabar langit, èkotep bân malaèkat, èncan orèng Madhurâ bintangal kassa' tep-kotep malaèkat. Bicara dari sisi agama, sisi ilmu alam, mètè. Meteor. Èngghi la, katakan itu meteor. Batu langit yang digunakan malaikat untuk melempar jin. Sudah. Tidak ada ikhtilaf antara ilmu alam dan ilmu agama. Kasih nama meteor, cobik, cekocek, ya ator sampèyan. Tapi di sisi ilmu agama, èkotep, peng, mon teppa' matè. Mon ta' teppa' nyerempet, set, ghâgghâr, cung, beng. Dâpa' ka bhumè, dhâddhi dinda, stres. Dhâddhi tokang ko'-nako', empèyan buru pas. Nèka din-dhâddhin, ghi padâ manossa. Mon ta' salamet, moghâ-moghâ salamet, amin, Allahumma. Stres, dhâddhi din-dhâddhin jhughân. Sènga', sènga', mon anu rowa, anu, èkatako'è. Èkatako'è bân tatangghâna bân tarètan. Sènga', sènga', sènga'. Èkèco' sapèdana dhâggi' bân. Sènga', sènga', bârâ tabun bân dhâggi'. Masalah. Mon pon ta' salamet, mèrèng, Pa', manossa nèka. Makè jin kadhâng kala, Pa'. Nèka carèta'a ghulâ bhunten, ta' gung-senggung pasèra. Napa cè' padâ rajâ dhusa? Makè ghulâ nèka rajâ dhusa. Kèng ghun acarèta. Moghâ-moghâ sadhâjâna èsapora bân Ghustè Allah. Maka Kanjeng Nabi ta' tako', tapangghi sareng pasèra bisaos ta' tako', jin dâteng. Ka Thaif ta' ètarèma da'wa bân bhângsa manossa, jin dâteng. "Ya Rasulullah, kami rombongan jin ingin masuk Islam." Masuk Islam. Bersyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammad Rasulullah." Ghubâr Kanjeng Nabi ka Mekkah. Dâpa' ka Mekkah, Kanjeng Nabi pon ta' ètarèma bân rèng Mekkah. Sekali keluar dari kota Mekkah, tidak boleh selamanya masuk ke Mekkah. Karena sè biyasa melindungi Sayyid Abu Thalib sèdhâ. Pengaruh istrinya sudah tidak ada karena istri beliau sudah meninggal juga. As-Sayyidah Khadijah Al-Kubra, nè'-binè' tapè berpengaruh, yang mempunyai julukan At-Tahirah, wanita suci, tak pernah mau diganggu oleh pria setampan apapun. Nèka Siti Khadijah. Janda Siti Khadijah, tapè ta' kennèng ganggu bân pasèra bisaos, kè'-lakè' pasèra bisaos. Maka diberi julukan At-Tahirah, wanita, bânnè pas ca'-oca'an na'-kana' mangkèn, janda lebih menyala. Moghâ-moghâ salamet, amin, Allahumma. Sekali keluar dari kota Mekah, tidak boleh masuk kembali. Èncan orèng Mekah. Sedih Nabi, Pak. Engko' molèya ka tang bengko dhibi'. Tang na'-ana' kabbhi bâdâ è Mekah. Dhi'-majhâdhi' ghi' bânnya', ta' mampu dhi'-majhâdhi'. Padahal bâdâ sè ko-angko. Sayyidina Hamzah angko, Sayyidina Omar bâdâ bâkto ghânèka angko, Sayyidina Abu Bakar angko, Sayyidina Abu Bakar nèka angko, Pak. Angko dalam, sampè' èdhâbuwâghi bân sabâgiyân sahabat, "Sapa sè palèng angko? Abu Bakar apa Sayyidina Omar?" Panjhennengngan masthè ajâwâb, "Sayyidina Omar." Bhunten, dhâbuna Sayyidina Ali, lebbi angko Sayyidina Abu Bakar, tapè kowat atèna. Ta' mampu membendung amarah orang Mekkah. Kanjeng Nabi istirahat ghâllu ka tempat tarakadhâ beliau Jabal Nur. Salah seorang sahabat, apakah itu Ibnu Mas'ud atau yang lain, datang pada Rasulullah. "Kadhi napa nèka, Kanjeng Nabi? Coba entaraghi ghulâ ka fulan, ka fulan, ka fulan, pembesar kota Mekkah itu, yang punya pengaruh dan punya kekuatan." "Sobung sakalè, ya Rasulullah. Pas bâdâ sèttong orèng Mekkah, nyamana Mut'im bin Adi." Mèreng kabhâr, arapa? Al-Amin ta' ollè molè ka bengkona. Padahal rèng kafir nèka, Pak. Rèng kafir nèka. Kadhâng-kadhâng orèng kafir nèka menjadi tamèng Islam. Bânnè ghun bhâjingan. Mon bhâjingan dhâddhi tamèngnga aghâma, nèka bhâjingan jempol, Pak. Bâdâ arèmma mon ghi' ta' ambuwâ abhâjing. Sè pentèng jhâu-jhâu dhâri Aghâma. Mon kèyaè jhâ' ghu-ganggu, engko' neng dâ'-adâ'. Nèka bhâjingan-bhâjingan bhâghus nganèka. Bhâjingan-bhâjingan bânnè anilaiya bhâjingnga, tapè è atèna bâdâ iman ka Ghustè Allah, bâdâ cinta ghi' è dâlem. Mangkana bânnè ta' ollè lè-calèyan nèka, nyalè bhâjingan. Kèng dakwah kodhu padâ eppa'. Lajhi, Cong, dhusa, Cong. Lajhi, Cong, haram, Cong. Ghi' ta' ambuwâ urus nabi'-tebi' sèbâng bân Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka Kanjeng Nabi dibantu oleh Mut'im bin Adi. Mut'im bin Adi dengan keluarga besarnya menyongsong baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Jabal Nur. Al-Amin toron. Torè palèman. Jhâ' molèya ka dâlemma dhibi' ta' èbâghi. Molèya ka kotthan dhibi' ta' èbâghi. Hadza ghairu ma'qul. Arè ta' maso' akal jhâ' orèng Mekkah rèya. Èbukka' peddhângnga, Pa', Mut'im bin Adi. Sreng! Sapa-sapa orèng yang berani menghalangi Al-Amin kembali ke rumahnya sendiri, maka siap-siap anaknya menjadi yatim, istrinya menjadi Neng dâ'-adâ', torè, mè' budina ghulâ, panjhennengngan. Abâli ka Mekkah. Maka aman Kanjeng Nabi dâpa' ka Mekkah. Mut'im bin Adi ka'dinto dalam riwayat jumhur matè kafir, Pa'. Ta' endâ' maso' Islam. Kèng lastarè abhânto Ghustè Kanjeng Na-, èpadâ' remma'a jhâ' kasokan Ghustè Allah. Nèka sè èkoca' takdir. Mon pon takdir ghânèka rahasia Allah. At-takdir huwa sirrullah. La ya'rifuhu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Takdir nèka murni rahasiana Ghustè Allah. Malaikat yang paling dekat kepada Allah sekalipun, atau bahkan nabi yang diutus menjadi utusan, ta' onèng ka rahasia sè sèttong nèka. Dalam sejarah, Mut'im bin Adi ka'dinto matè kafir. Tapè pottrana sè lakè' bân pottra-pottra sè laèn maso' Islam. Pottrana sè lakè' nyamana Jubair. Disayang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap ketemu dengan Jubair, Jubair bin Mut'im, dirangkul oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Duh, abâ'na bâ'en. Engko' ta' loppa ka abâ'na bâ'en. Engko' ta' loppa ka abâ'na bâ'en." Ca' Madhurâna, "Engko' ta' loppa ka abâ'na bâ'en. Sè nolong engko' ketika tadâ' orèng sè nolong sama sakalè. Sè bângal neng dâ'-adâ', pasang badan untuk keselamatan saya, abâ'na bâ'en, Cong." Èghellu', tapè engko' rèya hamba. Hamba terbatas, pa-apa can Ghustè Allah. Kita hanya berusaha memberikan yang terbaik, mengarahkan ke arah yang terbaik, lastarè ghânèka ampon. Sami-sami pasra ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâpa' ka Mekkah, aman Kanjeng Nabi, tapi tidak lepas dari cobaan-cobaan. Èsakè'èn, bât sahabaddhâ èsakè'èn. Akhèrra sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èjemput. Ghustè Allah marènta Malaèkat Jibril sareng Mikail ajemput Ghustè Kanjeng Nabi. Diberikan kepada beliau peristiwa Isra untuk menghibur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk menghibur baginda Nabi sallallahu alaihi, maka è dâlem sebagian tafsir ècarèta'aghi apa makna daripada Isra Mi'raj itu. Nomer sèttong, tasliyatan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa tasyrifan wa ta'dhima, untuk menghibur, memuliakan, dan mengagungkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa polana? Neng Isra'an saos, di antara poin pentingnya, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, nètènè buraq dâpa' ka Masjidil Aqsa, dinanti, disambut oleh arwahul anbiya wal mursalin. Disambut oleh arwahul anbiya wal mursalin. Errohna para nabi bân para utusan sami-sami ngambâ' Kanjeng Nabi Masjidil Aqsa. Dâpa' Kanjeng Nabi ditambatkan buraq di halaman Masjidil Aqsa, malebbet sareng Malaèkat Jibril, langsung asolat berjemaah. Abâ nèka asolat bân Nabi kabbhi. Mangkana dhâbuna olama, asolat nyo'ona sapora, asolat bân orèng umum, bân asolat bân para kèyaè, nilainya tidak sama. Dan kaulâ andi' pengalaman pribadi. Pengalaman pribadi dân kaulâ, setiap malam Selasa dân kaulâ è Mekka ngajhi dâ' ka Sayyidina Al-Habib Omar Al-Jilani, sala sèttong cicitnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kaulâ dâpa' ka'dissa' pon marè bhâjâng Isya biyasana è compo'. Dâpa' ka'dissa' Habib ka'dinto Sayyid ghi' bhuru asolat. Dân kaulâ ju'-toju' karna marè bhâjâng Isya è compo', è masjid èdin compo'. Bâdâ sayyid nyamana Sayyid Alawi Al-Gadri. Nèka orèng wali. Adhulid ka kaulâ, "Abdul Wasi', ayo solat." "Abdhina marè solat, Habib, è compo'." "Solat polè, bân ta' terro asolat bân rèng wali." Karna dân kaulâ maca è kètab, mon lastarè asolat, bâdâ sabâgiyân olama sè ta' ngèngèngaghi asolat polè. Kaulâ ngangghuy ghânèka. Mator dân kaulâ. Ca'èpon ta' kèngèng asolat polè, Habib. Bâdâ sè ngèngèngaghi. Mayu, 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 bhâjâng polè. Bân ta' terro abhâjâng bân rèng wali. Arowa, arowa wali, wali, wali. Èduding bân Sayyid Ali Al-Gadri nèka. Arowa wali, wali, wali. Ayo bhâjâng, bhâjâng kaulâ. Maka kaulâ manabi malem Salasa, biyasa asolat Isya du kalè. Manabi dân kaulâ hadir dâ' ka majelisnya As-Sayyid Omar Al-Jilani, hafidhahullahu ta'ala. Ghi' bâdâ omor samangkèn. Para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah, Kanjeng Nabi tandhuk dâ' ka Masjidil Aqsa, asolat berjamaah bân sadhâjâna, sareng sadhâjâna para nabi atau nabi-nabi yang diizinkan untuk menyambut datangnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salastarèna ka'dinto, lastarè asolat, mèjhil dâri Masjidil Aqsa, ongghâ dâ' ka Mi'raj. Mi'raj nèka sullamun minan nur, andhâ dâri nur, dâri cahaya. Manabi Kanjeng Nabi èatorè sareng Malaèkat Jibril ngèrèng. Dhidhâ' ghânèka nyarèng Madhurâ. Ongghâ ajunan, ongghâ dâ' ka andhâ ghânèka, ghânèka pas berjalan dengan sendirinya. Otomatik sampè' ka langngè'. Dâpa' ka langngè', èsambut bân sadhâjâna malaèkat langngè'. Maka seakan Allah Subhanahu wa Ta'ala berkata, "Ya Muhammad, in kunta hayyinan 'inda qaumik, fa anta fi maqami qaba qausaini au adna." Adapa kalabân ma'na laèn, "Ya Muhammad, idza kunta hayyinan 'inda qaumik, fa anta syarifun 'inda rabbik." Mon bâ'na Muhammad, dhâbuna Ghustè Allah, nèka jawaban di antara ma'na Isra Mi'raj. Mon bâ'na èna-èna, mon bâ'na rèya èangghep ta' molja, dilecehkan, dihina, dikatakan tukang sihir, difitnah dan lain sebagainya di antara kaum kamu, maka sesungguhnya engkau sangat mulia di sisi Tuhanmu. Di antara makna Isra Mi'rajnya Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bâ'na è Mekka ta' èken-rèken, è bhumè ta' èken-rèken, mara ongghâ ka attas langngè'. Bagaimana antusiasnya penduduk langit dengan kedatanganmu, Muhammad. Dâpa' ka langngè' partama, "Pasèra èngghi?" "Jibril." "Pasèra sareng ajunan?" "Muhammad." "Awa qad ursila ilaih?" "Jhât mangkèn ghi sè èpakon ka attas, sè èpakon ongghâ èngghi." Fa futiha lahuma, èbukka' pinto langngè'. Malaèkat ajhârâbing nèngghu Kanjeng. Maka bâdâ sala sèttonga ghuruna ghuru dân kaulâ. Dân kaulâ andi' ghuru Jhâbâ Tengnga, asmana Sayyidi Kiai Zuhrul Anam Hisham, mantona Hadratus Syekh Maimun Zubair è Banyumas. Ghi' ngodâ samangkèn. Seppowan sareng dân kaulâ sakonè', kèng salèrana ngodâ'ân bân kaulâ. Kaulâ ta' patè towa, kèng ghun parawakan bâk towa. Allahumma shalli ala Muhammad. Beliau, Syaikhina Zuhrul Anam, ngaghungè ghuru, ghuru mursyid thariqah beliau sè è Messer, salastarèna ijazahin thariqah Naqsyabandiyah dari Syekh Maimun. Beliau berguru ke Mesir juga, asmana Syekh Fathi Hijazi. Syekh Fathi Hijazi. Syekh Fathi Hijazi andi' ghuru jhughân, dân ghulâ kaloppaèn asmana, ghuruna nèka ètanya'aghi. Ètanya'aghi bân morèdda, atau salah satu orang yang hadir pengajian, "Ya Syekh, anapa Isra Mi'raj nèka ma' kodhu ka Masjidil Aqsa, ma' kodhu ka attas langngè'? Kan tojjhuwân aghungnga acabis ka Ghustè Allah, anapa ma' ta' neng è Mekka, ta' è Mekka pas neng è Mekka? Ta' osa ka Masjidil Aqsa." Parabu ka Mekka bân mursalin, otabâ Ghustè Allah ta' manabi Kanjeng Nabi paongghâ, cokop neng è Mekka. Napa rahasiana? Maka ghuruna Syekh Fathi Hijazi adhâbu, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Malem samangkèn ka'dinto Isra Mi'raj sedikit ilmiah. Karena ghulâ tako' sè aghâjâ'. Manabi aghâjâ', marèn kaampèr. Makè sampè' kol 3 sampèyan èpangalèkkè ka bân ghulâ. Acarèta napa mon bân ghulâ? Acarèta cacèng sè alakè cekcek. Hah? Bâdâ cacèng alakè cekcek? È kamma. Anapa ma' kodhu ka langngè'? Maka èrinci sakonè' bân ghuruna Syekh Fathi Hijazi. Napa dhâbuna? Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan langit dan bumi, langit dihuni malaikat yang tidak maksiat sama sekali, total malaikat dan sebagian ruh para nabi atau sebagian nabi. Sedangkan bumi pertama kali dihuni oleh bangsa jin, atokar malolo. Bangsa jin èbuwâng ka tasè', èghântè manossa. Enten ta' pas kabbhi atokar. Mèka atokara lakè binè, iyâ padâ bân can rèng bârâ' dâjâ, padâ bân nyo'on ghulâ. Berrâ'-berrâ' èkala'. Ha? Mon atokar lakè binè, lakè binè kan ngadhi katanggi. Padâ bân berrâ'ân nyongkol ghulâ. Makè berrâ' èkala' ècep-cep. Marè atokar, ècèyom. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè bânnya' sè maksiat, maka asembhâk langngè'. Bhumè, engko' lebbi molja bân bâ'ân. È dinna' tadâ' rèng maksiat sakalè. Mon è la' jârèya bânnya' sè amaksiat, dârâka ka Ghustè Allah. Engko' lebbi molja bân bâ'ân, kan? Bhumè tidak berkutik, Pak. Iyâ bâdâ remma polè, jâ. Cè' la kala ongghu. Sampai akhirnya lahirlah Baginda Nabi Muhammad, ditakdirkan lahir di bumi dan dimakamkan di bumi. Langngè' apa ngarasa kala ka bhumè, engko' kala ka bâ'ân. È bâ'ân bâdâ Sayyidul Khalqi ajma', palèng moljâna makhluk, qatibatan, secara keseluruhan. Engko' kala satèya, kala satèya. Can bhumè iyâ. Bâ'ân mon nemmo mennang sakonè' sè la kocaca. Nèka bhâsa Madhurâ. Enten ghulâ sè nambâi nèka. È kètab tadâ' nganè kanten. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka langngè' nangès, "Ya Allah, syarrifni bihuduri habibika indana, ya Allah." Ma'nana kèra-kèra sanèka, "Ya Allah, ngèrèng abdhina molja'aghi dengan dipijaknya kami langit oleh kaki kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nèka langngè', Pak. Langngè' kerrong ka Kanjeng, dân kaulâ sareng panjhennengngan ta' kerrong sakalè. Èsoro asholawat ghun 300 saarè. Adâ'. Ca'èpon olama, akadhi Imam Sakhawi rahimahullah, mon terro èkoca'ana bânnya' maos sholawat, terro èkoca'ana bânnya', bâ'na maca sholawat bânnya', alhamdulillah bânnya'. Sè èkoca'ana bânnya' palèng sakonè' ngala' sè palèng pandâ'na pon. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Palèng abit 10 mennit. Palèng abit 10. jhâ' sakèng panjhennengngan Surya, dhu lèncèr. Ajhâng aroko' dhu lèncèr. Mon aroko', sweng, sweng, sweng. Ghi' ngoca' ka tatangghâna, "Engko' mon seppak, tamendhâng." Dhâgghâr mendhâng. Èkapoko', sèrè sè ngalemma. Can sè binè', wuh, jhâ' bâuna tèghâr. Sènga', di antara carana ngormat nè'-binè', kè'-lakè' nèka mon marè aroko', marè aroko', sebelum maso' ka kamar, ka jeddhing ghâllu. Ghi, Bu, sanèka, Bu. Bhender, bhender. Padâ senneng ka roko', empèyan? Ta' senneng? Ta' tao mè' padâ aroko'an, ghi. Mon sè binè' ta' aroko', panjhennengngan kè'-lakè' aroko' malolo. Sebelum maso' ka kamar sè binè', asikat. Sikat, nyarè meskipun jhâmbhu sè dhâ-ngodâ, kaèl ghâllu. Ma' lè ta' abâu roko'. Nèser sè binè', "Uh, ma' bân malem abâu roko'." Dhâddhi, nèka bânnè bab roko' nèka. Kèng ghun ro'-tanoro', al-kalam yajurru ba'duhu ba'dan. Dhâddhi, manabi aroko', suweng, suweng, suweng. Hut, hut, hut. Dhu lèncèr, ta' èkarassa. Tèghâr mèla' mèddem sè aroko'. Coba mèrèt tasbih. Wuh. Pakalowar tasbih. Mè' songghu ghun tokang nyoro ghulâ. Mon nyorowa orèng, bânnè nyoro, ngajhâk, ta' ènggi? Ngajhâk. Mon ngajhâk ka orèng, kodhu andi' kadâ, Pak. Ghulâ ghi' bhuru tako', pon. Jangan-jangan tidak dibawa tasbih. Tapè kan bâdâ sè kacèr, nèka, Pak. Tasbih elektrik. Nèka dhin bu-ibu biyasana. Sè kacèr dhin bu-ibu nèka. Mon todus atasbih nga' nèka, torè ngobângè nga' nèka. 300 saarè samalem. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Palèng sakonè' 300 ghânèka. Mon neggu' HP panjhennengngan, Bu. Film Korea, film Jepang, film Jerman, film Negro. Ta' bu-ambu tèghâr 2 jam. Èghusèk. Nyo'on sapora matan rèken. Èghusèk. Ghulâ, ghulâ ghânèka, ghulâ. Èghusèk. Mellong polè. Mon soro atasbih. Ghun 300 sholawat. Coba kita belajar cerdas. Napa sè nyama cerdas? Apapun yang bisa membahagiakan kita setelah kita mati, lakukan. Napa sè masalamet abâ', mabhunga abâ', dhing abâ' abâli ka Ghustè Allah, kalako. Minimal nga' ghânèka. Manabi tambâ'ânna istighfar èyatorè. Jhâ' dus-todus neggu' tasbih. Jhâ' nèka rèng NU kabbhi nèka. Muslimat NU. Neggu' tasbih. Malè ta' abal-abal NU. Abâ, kan carètana bâdâ tasbihna. Ca'na Syaikhona Kholil, makon Kè As'ad ngaterraghi tongket bân tas, orèng NU ta' neggu' tasbih. Mon roko'na cècèr, abâli. Ma' abâli, Ka', raka' ècècèr. Ghulâ ta' aca-aca sè umum, ustad sakalè. Mon tasbihna cècèr, abâli ta' abâli? Lanjut. Ka'emma sè manfaat nèka, roko' napa tasbih? Padâ manfaat. Èngghi, atorèn. Mon padâ manfaat, sami-sami, minimal sami-sami ta' èdhighâl, ta' èdhina. Minimal bâri' kapèng. Ah, 50.000 ghun. Oh, mon nga' nèka larang, laèn nèka. Nèka larang nèka. Sajuta nèka la. Dhâddhi, ghulâ bânnya' andi' tasbih, Pak. Kèng ghun neng è WC sè ta' bâri' tasbih bân ghulâ. Tempat tidur ada tasbih, è perpus bâdâ tasbih, neng è meja makan bâdâ tasbih. Karena ghulâ momos orèngnga. Mon ta' èbâbânnya' tasbih, ghulâ ta' wirid. Dâpa' ka meja makan, binè ghulâ ghi' cèk-ngocèk, ghulâ ngocèk tasbih. Enten ghulâ bânnè paha nyanyi Dawai Asmara, Pak, bhunten. Ya, napa nyamana nèka himbauan. Mon masalah riya' nèka can atè ghulâ. Oh, riya' rowa, si' rowa riya'. Urusanna ghulâ bân Ghustè Allah. Dan ghulâ ghun terro ngajhâk sami-sami salamet, bahagia. Jangan rela hanya bahagia di dunia. Napa polè jhâ' sè ta' soghi, sè soghi sakalè jangan rela hanya bahagia di dunia sementara. Akhirat lanjhâng selamanya. Ènca'na filsafat kalimat. Al-hayatu, yang dimaksud kehidupan dunia, ètta'an bunter, Pak. Napa sè bunter ghânèka? Berputar di situ-situ saja. Coba panjhennengngan nyarè è Qur'an, otabâ kalimat-kalimat hadis, otabâ ustad sè morok, "Al-hayatu, innamal hayatu, innal hayata." Ètta'an bunter napa lanjhâng? Maksodda filsafat dhâbuna ulama, kehidupan itu-itu saja. Molaè Nabbhi Adam nga' ghânèka, lahir ta' apopo'an, bhunten. Tanpa sehelai kain, akalambhiyân neng è rahimma embu'na. Ma' bheddhâ makè him-rahimma. Kalowar. Beranjak menjadi anak kecil, menjadi remaja, menjadi dewasa, menjadi tua, mon dâpa' ka towa. No'-no' sè awwal enga' alif, enga' dal. Bungko'. Marè ghânèka bâdâ siaran è Masjid Ar-Risalah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ampon atèngghâl dhunnya. Nga' ghânèka, pon. Bunter. Tidak berubah, Pak. Min ladun Adam alaihissalam. Dâri jhâmanna Nabbhi Adam sampè' arè kèyamat nga' ghânèka. Tapè coba kalimat al-maut, ètta'an bunter napa lanjhâng? Artèna dhâbuna ulama, filsafat. Kehidupan yang panjang itu dimulai daripada, mon pon matè bânnè tadâ', Pak. Ada kehidupan baru yang jauh lebih panjang, bahkan tidak terbatas sesuai kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti yang diterangkan dalam banyak ayat dalam Al-Quran atau di dalam sabda-sabda suci Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng jhâ' dus-todus neggu' tasbih, sè biyasa Qur'an ngèrèng. Qur'ana, Qur'ana, Qur'ana. Napa polè nèka maso'a ka bulân Sya'ban, pon. Jhâ' ghun acarèta emba malolo, juju', kaè, rèng towa. Bu, mon tang kaè lambâ', bu, pamacan Al-Qur'an, hatam samènggu sakellèyan. Mon sampèyan? Malè carèta kaèn malolo. Sè bhâghus toro', sè ta' bhâghus rubah yang baik. Ghânèka misina Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tugas kita bersama. Sè ta' bisa Qur'an, neggu' tasbih. Otabâ sadhâjâna kabhâghusân kalako kabbhi. Mon ghulâ ta' patè sempat, ghulâ andi' ghudhâng rajâ. Aghâbây roko', sè pas bânnya' maca Qur'an ta' bisa, neggu' tasbih ta' bisa, neggu' messin malolo. Kèng pèyan bânnya' pèssèna, ghi? Èngghi, kasadhâka apa bânnya'? Enten ghulâ ta' mènta kasadhâka ka tatangghâna. Kasadhâka, di antara wiriddhâ orèng kaya, mabânnya'. Kita ditakdirkan dhâddhi orèng sè ta' kaya. Jangan kecil hati. Dunia tidak selama. Nyo'on ka Ghustè Allah, malarat abdhina, ya Allah, è dhunnya. Malarat abdhina, malarat abdhina. Ta' langkong jhâ' pamalarataghi neng kobhurân, Ghustè. Mon ètakdir dhâddhi orèng ta' andi', pèssè sè nè' sakonè'. Ta' osa nyombhâng gip kèya sampèyan. Sè aghellâ' kabbhi. Kirim SMS, kana'. Ya Allah, ollèna tegghâl, tengnga tèghâr nga' dal, pello ali-ghili kateng-monteng, èghâbây SMS, nyombhâng dhusa. Enjâ' ta' dhusa can kèyaè, kèyaè sè dimma jiyâ? Oh, bâdâ ikhtilaf rowa, konser rowa, konser, konser sè nga' rowa, sè git-joged lakè' binè' bâbâ, sè è attas bânnè mahram ajoged, arowa bâdâ ikhtilaf, bânnè ikhtilaf, khilaf sè ngoca'. Sala abâ' la mellas è dhunnya, pèssèna ghâbâyyin maènan nga' ghânèka. Torè Cerdas, cerdas, sakonè' cerdas. Sombhângaghi ka masjid, sombhângaghi ka madrasah, sangowaghi ka kompoyya bân pottrana. Ghânjhârân. Ghulâ ta' aghigghir, bhunten. Kèng ghun la kalowar dhibi' nèka. Moghâ-moghâ sapora'a sadhâjâ. Amin, Allahumma. Jhâ' dus-todus dâggu' tas. Sè èkatodusè panjhennengngan ta' kèra nolongè panjhennengngan dhing pon sèdhâ. Èco-koco sakalè ta' anapa, Pa'. Panjhennengngan lagghu', bu'-embu', pa'-eppa' nèka. Lagghu' arè napa lagghu'? Pasaran Keppo. Ta' osa ka Keppo, èghândhing mokka'è Habib. Bib, nyarè'aghi tasbih sè palèng rajâ, Bib. Tasbih napa? Kao-kao. Kao kacanan. Ngonèka, sanapa sè palèng rajâ, Bib? 150. Bâ, jhâ' ghun 150, Bib. Ènga', ghulâ majârâ 50. Ongghân bhâko 100 arèya. Èberri' bân Habib, pèler bân panjhennengngan. Ngoca' tatangghân, "Sih, moghân bilâ kana'. Pola la para' abunto' ajâ. Pola la ta' noro'a mobil mè' ngabbherrân tara ka pasar." Ghânèka sè ngoca'an nga' ghânèka kepanjangan lèsanna sètan, Pa'. Bânnè adhukung, tapè ya-nyèyaè. Haram hokomma, Pa', nga' ghânèka. Manabi mangghi'in tatangghân pas biyasa ta' neggu' tasbih, neggu' tasbih. Biyasa ta' maca Qur'an, maca Qur'an. Alhamdulillah, ucapkan seperti itu. "Alhamdulillah, engko' senneng ngabâs bâ'na, senneng, senneng." Anapa? Makè engko' ta' maca dhibi', ko' mèlo cellepa. Apa mèlo cellepa, Pa'? Ingin bukti? Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam sebagian riwayat, pasèra-pasèra orèng setiap maso' ka romana maca Qul huwallahu ahad sakellèyan, ta' bhâkal pakèr abâ'na. Maca Qul huwallahu ahad du kalè, ta' bhâkal pakèr abâ'na bân kaluwargana. Maca Qul hu tello kalè, abâ'na ta' pakèr, kaluwargana ta' pakèr, tatangghâna ta' apa. Nèka Qul hu ghun. Na polè bâdâ Al-Qur'anna, bâdâ shalawatta, bân saterrossa. Jhâ' dus-todus neggu' tasbih. Promo tasbih malè senneng sè jhuwâl tasbih kabbhi polè. Tapè bânnè ghânèka tojjhunna. Jhâ' sakèng èbukka', Pa'. Sè sèng èbukka' hijab bân Ghustè Allah èbukka'. Wa'. Ghânjhârânna shalawat. Bâ'-abâ'ân ka'dinto, Pa'. Ta' mungkin tasbih nèka locot dâri tanang. Ta' mungkin. Jhâ' sakèng bukka'. Karna ta' bentuk sè mèra bân sè biru, Pa'. Nèka bâk mangmang atè. Ollè apa enjâ' ghânjhârân ko', yâ? Karna ta' abentuk pèccè. Bânnè mèra bân sè biru. Coba, pasèra-pasèra orèng sè ashalawat saarè 300, kala' dhibi' neng è pos. Maca ta' maca? Yâ. Yâ, yâ, mon ta' parcajâ, Pa' Pos, Pa' Pos. Yâ, yâ. Wah, 300 la. Èlebbiyân bân ko' 350. Mana uang? Tapè Pangèran tidak semurah itu, Pa'. Tidak semurah itu. Ta' sadhâjâna kodhu cash. Èojhi bân Ghustè Allah. Arèya iman ka engko' apa enjâ'? Iman ka tang Nabbhi apa enjâ'? Èantosaghina bân engko' neng akhèrat. Èbâghiyâ nè'-sakonè' è dhunnya. Bahkan bâdâ sè ta' èbâghi sakalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâpa' kamma carètana pon nèka. Ka bârâ' ka tèmor, ka bârâ' ka tèmor, ka bârâ' ka tèmor. Maka èdhâbuwâghi bân olama, anapa Kanjeng Nabi di antara hikmahèpon ma' èpami'raj ka attas langngè'? Nèka sè terakhir. Al-Imam Abul Qasim Al-Qusyairi, Asy-Syaikh Abdul Karim asma aslina, è dâlem tafsir Lataiful Isyarat. Jhughân Al-Imam Ahmad Ibn Ajibah, è dâlem tafsirra Al-Bahrul Madid adhâbu, di antara hikmah dimi'rajkannya, dinaikkannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ka attas langngè', liyaqtabisa ahlul alamil ulya kamaqtabasa minhu ahlu Al-makani sufla. Seperti halnya penduduk bumi bisa menimba ilmu dan akhlaknya baginda Nabi, bisa menikmati anggunnya melihat baginda Nabi, saka'dinto jhughân Allah mengkaruniakan Nabi kepada masyarakat langit bisa ngabâs Ghustè Kanjeng, nèka di antara hikmah Isra Mi'raj. Karna orèng langngè' mènta ka Ghustè Allah, nyo'on ka Ghustè Allah, "Ya Allah, syarrifna ya Allah bi hudurihi indana." Muliakan kami dengan hadirnya baginda Nabi di antara kami. Abdhina jhughân terro ngabâsa, Ghustè. Bagaimana anggunnya, mulianya akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah, kita nèka, Pak, ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, papoko' bâ'-abâ'ân nèka. Papoko'. Tapè bânnè poko' lèsan malolo. Napa sè èkalako Ghustè Kanjeng Nabi jhughân ngèrèng samampuna abâ' masing-masing kalako. Napa sè biyasa jadi kegiatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya, jadikan kegiatan di antara kita. Di antarana pabânnya' kèr-dhikèran sè tadâ' niyaddhâ kecuali matoro'a abâ' ka Ghustè Allah lèbât Ghustè Kanjeng. Napa dhikèr ghânèka Qur'an, napa la ilaha illallah, napa hasbunallah ni'mal wakil, otabâ istighfar pabânnya', ponapa ghânèka sholawat ngèrèng èyatorè. Pabâdâ dhikèran nèka bânnè karna dhunnya, tapè dhikèran sè mornè matoro'a abâ' ka Ghustè Allah, manabi sholawat lèbât Ghustè Kanjeng. Karna è puncaknya Isra Mi'raj nèka. Nè Mi'raj, sebelum Nabi berjumpa dengan Allah, Nabi nyaksè'è melihat ada sesosok, satu sosok manusia di tempat yang sangat mulia. Marèksanè ka Malaèkat Jibril, "Pasèra Malaèkat Jibril? Ma' pas è ka'anto makoma ghânèka? Anabiyyun huwa? Amalakun huwa?" Nabi ponapa malaèkat ghânèka? Bânnè. Ghânèka orèng biyasa. Kèng lèsanna salalu bâca kalabân dhikèr. Molja orèng adhikèr nèka. Ghâmpang, ta' kodhu andi' wudu, ta' kodhu maddhep ka kiblat, ta' kodhu neng attas sajâdâ, ghu-lagghu entar ka sabâ, tegghu' tasbina. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dâpa' ka sabâna, palèng sakonè' ollè 100, 200. Todus negghu' tasbih, mellè nganèka nè. Mon todus. Èco-koco bân tatangghâna, maènga' pramugari. Apa pramugari? Pramugari nganèka kan, negghu'. Mètong panompang. Tek, tek, tek. Mon èco-koco sampèyan, Bu, maènga' pramugari. Pramugari akhèrat. Amin, Allahumma. Saka'dinto pamator nyo'on sapora. Ka'dinto ampon lebbi sajjhâm. Nyo'on sapora, moghâ-moghâ sadhâjâna tambâna barokah sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân memperingati Isra Mi'rajnya Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasa takwa kita kepada Allah mudah-mudahan semakin bertambah, rasa cinta dan kerinduan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan semakin bertambah. Moghâ-moghâ sisa-sisa omor kita ta' èpangghi, sakarè saarè, karè duwâ' arè. Moghâ-moghâ sajâna bhâghus bâ'-abâ'ân. Jhâ' bâ'-abâ'ân nèka sè pentèng atauhid, ta' nyembhâ kecuali ka Ghustè Allah. Tingkatkan rasa cinta ka Kanjeng Nabi. Jhâ' la'-nyala'an ka tatangghâ, jhâ' ponèpowan tatangghâ, jhâ' merugikan tatangghâ. Ampon, Pa'. Nga' ghânèka pon. Napa polè bisa bânnya' ibadana? Ta' patè bânnya' ibadana, sè pentèng ta' la'-nyala'an ka, ta' merugikan orang, ampon, ghânèka. Ghânèka resep hidup damai nyaman. Kadhâng makè èsalaè nè' sakonè' jhâ' la dhunnya nyamana, iyâ ta' arapa. Engko' mènta sapora mon sala. Engko' sala ka bâ'na, yu. Iyâ, jhâ' ulangè polè, Kor. Engko' nyapora. Marè. Ta' osa theng-matettheng odi' nè. Mon engko' kiamat pèttong kalè ta' nyapora jhâ'. Ampon, ampon, ampon. Ampon, ampon, ampon. Palebur nyapora orèng laèn. Engko' nyapora ka bâ'na, Lè'. Kèng otangnga serra. Napa, Kè? Ghulâ. Ya Allah. Èpakona du'a. Ila, lè ta' ghintang-ghintan, ta' ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, abdhina sadhâjâ ta' akompol è ka'dinto, ya Allah, kecuali dengan satu niat, memperingati Isra Mi'rajèpon kekasè ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumpulkan kami semua, ya Allah, dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È dhunnya ka'dinto sabellunna sèdhâ, sabellunna matè abdhina è kobhurân, moghâ-moghâ èrabuna Kanjeng Nabi dalam keadaan kami, ya Allah, kenal dan mengenali beliau. Ya Allah, buat beliau cinta kepada kami seperti halnya kami selalu berusaha mencintai dan merindukan beliau, ya Allah. Seperti halnya kami selalu berusaha mencintai dan merindukan beliau, buatlah beliau juga mencintai kami, ya Allah. Seperti halnya kami ka'dinto sering ko-ngako, ya Allah, ko-ngako cinta ka Kanjeng Nabi. Buatlah Nabi betul-betul cinta kepada kami, ya Allah. Kami yakin beliau cinta kepada kami. Tanamkan cinta itu di hati kami kepada beliau, ya Allah. Jhâ' papalsuwaghi cinta ka'dinto, ya Allah. Jhâ' papalsuwaghi cinta ka'dinto, ya Allah. Jhâ' papalsuwaghi cinta ka'dinto, ya Allah. Pamornèyaghi cinta abdhina, rindu abdhina, kerrong abdhina dâ' ka kakasèna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi abdhina sadhâjâ ampon matè, maso' ka kobhurân, beliau Kanjeng Nabi rabu ka abdhina, pas malaèkat atanya ka abdhina sadhâjâ, "Bâ'na tao ka rèya, yâ?" Paghâmpangaghi lèsan ka'dinto ajâwâb, "Èngghi, ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadza sayyiduna Rasulullah alladzi ja'ana bil haqqi wal bayyinat." Ka'dinto Kanjeng Nabi, malaèkat, abdhina noro' beliau, abdhina malolo asholawat ka beliau. Parèngè taufik, kakowadhân, kakencengngan, semangat kaangghuy mabânnya' maos sholawat dâ' ka Nabina ajunan, kakasèna ajunan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, abdhina sadhâjâ akompol è ka'dinto memperingati Isra Mi'rajèpon Nabina ajunan, kakasèna ajunan, tadâ' laèn niat, tadâ' laèn niat kecuali dalam rangka menambah kecintaan dan kerinduan kami kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buatlah beliau cinta kepada kami, ya Allah. Dengan barokahnya beliau, Kanjeng Nabi, sisa-sisa omor abdhina, ya Allah, pabhâghusaghi, ya Allah, pakencengngaghi mabânnya' ibadah, pasengka'aghi, patako'aghi alako ma'siyat, ya Allah. Abdhina bânnya' dhusa, abdhina bânnya' sala, abdhina serrèng kala ka napso, sapora'aghi abdhina, ya Allah, sapora'aghi abdhina, ya Allah, sapora'aghi abdhina, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Di antara kami sadhâjâ bânnya' hajat, ya Allah. Hajat-hajat sè bhâghus, paghâmpangaghi, patekka'aghi, ya Allah. Paghâmpangaghi, patekka'aghi, ya Allah. Sadhâjâna kami ka'dinto sadhâjâ parèngè husnul khotimah. Mati dalam keadaan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadikan kalimat itu, la ilaha illallah, akhir daripada ucapan kami semua di dunia ka'dinto. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, è akhèrat, kompollaghi abdhina kalabân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân orèng-orèng soleh sadhâjâna, abdhina sadhâjâ, sadhâjâna kalowarga abdhina sadhâjâ, ru-ghuru, orèng seppo sadhâjâ. Moghâ-moghâ èparèngana kasalameddhân sareng ajunan, ya Allah, kalabân barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Jâgâ'aghi na'-kana' abdhina, ya Allah. Pasalamettaghi dhâri narkoba. Pasalamettaghi dhâri sabu-sabu, ya Allah. Sè terlanjur pernah ngènom, pernah nyergu', moghâ-moghâ dibukakan pintu tobat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ èsapora bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parèngè rassa bâji' abdhina sadhâjâ, bân na' poto abdhina sadhâjâ, bân tan-tarètan abdhina sadhâjâ, dâ' ka obat sè ènyamaè obat sètan, ya Allah, narkoba otabâ sabu-sabu. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Pasalamettaghi, jhâuwaghi, raksa'aghi abdhina sareng poto bân kalowarga abdhina, bân orèng-orèng sè cinta dan dicintai abdhina dhâri judol, ya Allah, dhâri judi online, ya Allah. Sungguh judi online ka'dinto Kama alimta, ya Allah, ajunan sè maha onèng, lebbi jahat ètèmbhâng judi sè manual. Manabi judi sè manual ka'dinto kejam lambâ', tapè samangkèn lebbi kejam slot. Moghâ-moghâ salametta. Salamettaghi abdhina sadhâjâ, kalowarga abdhina sadhâjâ, na' poto abdhina sadhâjâ dhâri pangaro judi online, dhâri sabu-sabu, dhâri sadhâjâna parkara-parkara sè ta' èridhâi ajunan. Ghiringngaghi abdhina sadhâjâ dâ' ka parkara-parkara sè èridhâi ajunan. Jhâuwaghi abdhina sadhâjâ dhâri parkara-parkara sè èbhendhuni ajunan. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Rèng seppo abdhina sadhâjâ, ampunilah, sapora'aghi, ya Allah, sadhâjâna ghuru-ghuru, tan-tarètan, sadhâjâna bângaseppo, sadhâjâna ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, nyo'on sapora'aghi, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Sallallahu wasallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna waqbalna wakhtim bis-salihati a'malana bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.